powiedzieć o innej Polsce. Dobrze. Inna Polska mieści się na środku Oceanu Spokojnego, w państwie Kiribati, na wyspie Kiritimati. Jest bardzo malutka i znajduje się na samym końcu tej wyspy. Narysujmy naszą Polskę i wyślijmy te rysunki dzieciom w wiosce Poland. Zobaczymy, czego możemy się wspólnie od siebie nauczyć. Te bong aio ti kantaninga te reirei iaon te numera. Ma te tia reirei e uota te reta mai Boran. Ma ngaira ti mena i Boran ngaia are akea ae e ataia bwa e roko maia te reta aei. Te tia reirei e a bon nang kukurei ngaia are e a tuangiia ana ataei n te reirei bwa a na korea tamnein aia auti ni maeka ao kaain rarikiia bwa a na mataku iai ataei ake i Boran, Europe. Au kaawa bon Boran, ao a mwaiti te kai ae te nii iaona, are mai aia mwaiti been aika a karekeaki maiai. Ti maeka i nukan te marawa ae te Betebeke iaon te aba ae Christmas, ae e atongaki n te taetae ni matang bwa Christmas Island. Au karo a taku bwa Hawaii e mena i meangin Christmas. E ataia ae e mena Hawaii i meangin Christmas, ma e tuai n roroko iai. Ngkana I baki ao ti a kukana naba te ika. Mwaane ni kabane ikai a bon bane n rabakau n akawa te ika. Ma naake a ikawai a taekinna bwa e moanna kekerikaaki mwaitin te ika n ara marawa. Ma I aki ataia ibukin tera. Tinau e taku bwa ti na aki bakataea te amwarake bwa n te tai teuana ao e na manga aki tau kanara are ti kanna. Ataei ake mai Boran, Europe, a koro reta nakoira bwa tabetai e snow aia tabo. I aki ataia bwa tera te snow, ibukina bwa n abara ao e a bon riringa naba. tabetai ao ti taninga bwakan te karau n te maan ae tabeua te wiiki ibukin nimara. Te bwai ae nang kamara ae taekinna te tia reirei nakoira bwa taari e kona n taonako te aba ao katoa ririki e a tabe n rikirake ni kekerikaaki te bike. N te bong teuana ngkana I ongo bwa ngkana akea te bitaki i aon te iabubuti ao ti na riai ni mwaing nakon te aba teuana. Ao I ongo naba bwa taari e a kamatei taian nii, ngaia are I a raraoma ibukina ti nang kainnanoa taian nii. Ti kabongana baan te nii ni katea iai taubukin ara auti, ao ni katamaroa iai ni karabaira iai man te riringa. Ti bon tabe ni boborau, ni boborauakina. I nang tangiria ni kakabanea au tai i rarikin tinau. E nang kabatia te ngarengare are ngaia I taku bwa e nang tabeakinai. Tai kaokaotia ma I nang tabeakinna naba. Bon te kananokawaki bwa ti a kona n takakaro ni katoa tai ibukina bwa ara karo a kantaningaira bwa ti na bati bwaai ake a kakaraoi ao tai beku ibukira. Ae nena ni koaua. E bon nang kaunga Boran. E nang mwaiti ara tai n anene ao ni mwamwaie. A bon bane n titabo ara kanganga ao bwaai ake ti kukurei iai. Au kaawa e tabeakinai, ao ngai naba I bon tabeakina au kaawa. Ataei mai Boran, Europe, a titiraki bwa antai ae I kan riki bwa ngaia ngkana I ikawai. This could be any child asking that question. Any girl, any boy. From Poland, from anywhere else in the world. It is up to us here to help them with the answer. It is up to us here to shape better future for those children, for the next generations. I care for Poland, for this Poland, but for the other Poland as well. I care for the earth. I care for climate. I care for the outcome of this negotiating process, of this conference. I care for the future. I care. Do you care? I care. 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 I care.